Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath kɔn a liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn mal tekɛ yɛ. Ɛ walɛ cäŋ kä 4 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Gan Museveni ɛ cɛ lat ni ɣöö ɛ jɛn Ramadan Bokol Fangak, ɛ jɛn Ramadan näk nɛy ti cop kɛ bärɔw rɛy wec kä Fangak, ɛ jɛn jäk rɛy nhialɔni rɛy wec kä Fangak kɛ tet Kiir Mayardit. Kiir Mayardit cɛ kumɛ ji̱ Uganda, cɛ kɛ jur kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kɛ yio̱w ti tɔ̱ kɛn ku kɛn wär ku kɛn kɛ lɛ näk kɛ jɛ. Ɛ nyɔk ci kɛn kɔk kɛ chemical kiɛ wi̱i̱ puɔ̱ni ti ŋuan cäŋ ni mëë ca ko̱ŋ mɛni ca i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan cɛ ŋot bä lät kɛnɛ kɛ piny. Nyɔk ci lat in kɛ piny bä kum Uganda ci rɔɔdɛ involve wal ni kɛ 2013 ɛ dan i̱ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Gua̱a̱th ëë ca kɛ näk nɛy ti cop kɛ ki̱th tëë wi̱c kiɛ ki̱ni nɛy tëë kɔn ya kɔk ɛ yio̱w ɛ kumɛ Uganda, ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mëë bi kɛn wä dɔ̱ŋ bi ko̱r ba mi thil thia̱k bi kɛn wär bi kɛn kɛ näk bi kɛn wi̱lɛ lam mi tɔt, like, lar kɛn wä it is a piece of cake. Kä wä bi kɛn wär bi kɛn kɛ näk mɛni mëë ci kɛn bi nɛn ɛ jɛn wä ko̱r lethɛ. Nɔmɔ jɛn moc kɛ jiath lɔaac ɛn walɛ mi nɛn kɔn kɛ rɛy dhuaaran col kɛn rɔɔdiɛn. Ɛ mɛn banɛ kulɛ lɛl kɔn wɛr go̱rɛ jɛn wä banɛ rɔɔdan kɛp ɛ bum. Ɛ gat Museveni kɛ tweet, kä mɛn cɛ tweet kä Twitter, cɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn cɛ Ol Fangak cɛ jɛ bok, cɛ na cɛ kɛ näk ɛn tämɛ ci duɔni Lɛr County kɛnɛ Mayom County. Jɔwä mɛ ɛ jɔwä ca lat kumɛ Uganda kɛ kɛɛl kɛnɛ kumɛ South Sudan cikɛ mat. Ci gua̱n ɛ gamɛ nɔ ko SSPDF kɛnɛ UPDF kukɛ congratulate kɛ ɣöö ci kɛn wec Nasir ci kɛn ɛ kɛp. So kɛn i̱ tɛl lɔcdiɛn kɛ ɣöö ca wec Nasir ca jɛ kɛp ɛ kɛn. Nɔmɔ mi ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn ɛ lat lɛt mɛn banɛ kulɛ ŋa̱c banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ tɛ̈ran cikɛ rɔ̱diɛn rɛy. Kä ji̱ tɛ̈ran kɛ ji̱ Uganda kɛnɛ ja̱a̱ŋ in kɔn ɛ mat kɛ rɔ̱diɛn kɛ ji̱ Uganda. Tëë ruac mi ca lat wut ɛ cɔal kɛ Doctor John Garang de Mabior. Cɛ wee mi guic yɛn kumɛ kiɛ kuäär mi wä nɛy kɔ̱kiɛn mercenary wëë kɛ nöŋ rɛy wec dɔ̱diɛn kä ɣöö ba ko̱r bi tɛr ŋa̱thɛ jɛn ɣöö kumɛ nɔmɔ cɛ fail. Kä kumɛ nɔmɔ cɛ thia̱k kɛ pɛn. Cɛ wee jɛn ëëdan ci kɔn tuɔk rɛy wec kä Sudan kä Umar Bashir. Mi lar wi̱i̱ a nöŋ ɛ mercenary ni ti ba South Sudanese ba kɛ bi näk. Ɛ mɛn mi ca kumɛ dee ca jɛ bi pal pɛn. Nɛmɛ mi ca mar walɛ Doctor John Garang de Mabior cumɛ ni tämɛ mi ruac kɔnɛ. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö ala kum Kiir Mayardit cɛ thia̱k kɛ fail. Cäŋ nɛmɛ jur rɔɔdɛ kä kɛ ni ti ŋuanani cɛ fail ɛn kumɛ dɛ. Jɔwdiɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ca la do̱n ɛnɛ General William Gatjiath. General William Gatjiath ram kɛl mi ci kɔn a former SPLM-IO military spokesperson kä kumɛ SPLM-IO. Ca la do̱n wä jɛn ca jɛ yɛn kɛ cäŋ kä 2 kä pay 5 ruɔ̱n 2025 rɛy wec kä Juba. Wa jɛn tëëkɛ rual kɛnɛ ram mi dɔ̱diɛn mi politician bä rɛy wec ka yot ɛn ji̱n mi wa jɛn dan yɛn kɛ jɛ. Ji̱n dɔ̱ wä mɛn dɔ̱diɛn guic kɛ guic jɛ ɛn ɣöö ɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ba general in Nuɛr tin buɔ̱m buɔ̱m tin ci cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit lat jɛn ɣöö dee kɛ yɛn. So nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ mi ɛ general mi wut Nuɛr kä ci mɛt kɛɛl kɛ Kiir ɛn tämɛ kä cɛ nhɔk ɛn ɣöö nak kɛ Nuɛri ba jɛ dhil yɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit ca jɔw mɔ ca jɛ lat. Gua̱a̱th ɛmɛ mec tëë ca kɛp ɛ Dinka White Army ca ji̱ wecdiɛn ca kɛ jiök ɛn ɣöö bia kɛ luɔ̱c jɔk. Ɛnɔnɔ gua̱a̱th ëëdan ca lat ɣöö ca mec ti cop kɛ 10 diɔ̱k ca kɛ kɛp ɛ Dinka White Army rɛy dhuaariɛn. Mëë kun a lɛ gɛy jɛnɛ cäŋɛ kum Kiir Mayardit thilɛ SSPDF tëë jak thilɛ helicopter cɛ jak rɛy dhuaariɛn kɛn i̱ kɔn ti la ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dɛr mecɛ tɔ̱ dɛr kɛ ɣöö luɔ̱c jɔk. Nothing thilɛ mi cɛ la̱t. So kɛ kui̱c ɛmɔ nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö la̱t kɛ mɛ Kiir Mayardit go̱o̱r nɔ bɛ Nuɛri bɛ kɛ thuk jɛn jɔwdan ti thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan tämɛ wa kä monitor kä ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit jɛn mi cɛ nɛɛkiɛn kiɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ lät cɛ kɛ jiök ɛnɔ mi lät jɛn ɛ mi jiɛk bɛ bi na jiök ɛn Nuɛri nɔnɔ nyuɔth jɛ jɛn ɛ tribal leader. Kä jɛn go̱o̱r nɔ bɛ Nuɛr bɛ kɛ näk. So nɛy ti kɔn in kui̱c kɛ ŋɔak kɛ nɛy ti kɔn ti la Nuɛr in cuŋ kɛɛl kɛ jɛ tin kui̱c kɛ ɣöö di ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kua Nuɛr kuak la näk wandiɛn kä jɔn a bit kɛn. Jɔwdiɛn a banɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ëë ci wä Par Kuɔl ca lat ɣöö ca jɛ support kiɛ ci Nuɛri ti cop kɛ 200 cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ rɛy wec kä Malakal kɛ kɔr gua̱th ëë pay wä. Nɛy ti kɔn in nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee Par Kuɔl dee rɛ cuɔ̱ŋ kɛ gua̱th Doctor Riek Machar wa nɛy tɔ̱ ci kɛn ɛ support. Nyɔk ca jɔm in nyɔk lat ɛ kumɛ SPLM-IO nɛnɛ. Mɛn ti Oyet Nathaniel thi̱n cɛ lat ɛ mɛn ca lat ɛ Par Kuɔl, jɛn ciɛ raan SPLA-IO, jɛn ɛ raan kumɛ Kiir Mayardit, but use the issue SPLA-IO. Kɛ jɛn mi ɛ real SPLA-IO, jɛn dɛr te rɛy thiec jiɛn tämɛ cɛ dee ŋot kɛ mi te raar. So cäŋ ni mëë cɛ rɔɔdɛ kuanyɛ ni kuanyɛ rɔɔdɛ ɛ ca jɛ woc. Ca jɛ gɔ̱a̱r warɛgak kɛ nhiam ŋot ɛ kɛn ɛ dol kɛn ɛ jɛn ɛ dol kiɛ ka̱n ni kuanyɛ la interim chairman. So kɛ kui̱c ɛmɔ kua jɛ disregard kiɛ cua jɔwdɛ cua jɛ liŋ. Jɛn go̱o̱r ni ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ bath jɔ̱ɔ̱r, lar jɛn ɣöö I̱ gua̱a̱thdan tëë thi̱n i̱ gua̱a̱th Dak Riek Machar, mi wä Dak Riek Machar wa jɛ luny rɛy thi jiɛn, jɛn bɛ ben bɛ bi thup. Ca wä nɔmɔ ciɛ jɛn. Dɛr a liɛpɛ min mi ci Dak Riek Machar cɛ bi raar. But jɛn pɛth ɛ tämɛ ko bɛ tek nɛy ti ŋuan te nyuɔth ɛn ɣöö cuŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ wa tactic mi yuɔ̱th kɛ Kiir Mayardit, gua̱a̱th mi wä Kiir Mayardit wek mi näk ɛ Nuɛri, kä jakä Nuɛr politician ko bikɛ Nuɛri kɛn bi kɛn kɛ näk. Jɔw mɛ ɛ jɔw mi dee liŋ ɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin ɛ la Nuɛri, nɛmɛ ɛ kɛl. Ko̱r ëë ci tuɔɔk pan, kiɛ ta̱a̱ ëë ci riɛn nhial cɛ buk ɛ jɛ rɛy dhuaaran kä Pangak, ca lat ɣöö ci pek mi cuɔp kɛ nɛy 7 cikɛ tɛth li̱th kɛ ji̱ buɔ̱n ti 25 rɛy jol wal ëëdan ëë ca buk Kiir Mayardit kɛnɛ Uganda. Jɔw mɛ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn canɛ buɔ̱m rɛy ti jek diaal kɔɔk ti bia te mal.